Kembali lagi di vlog Batu Keliang. Pada hari ini, pada pagi ini, pagi banget, jam 6 kita akan pergi ke. Tadi kita pergi kemana? Tadi Batu apa? Gudang. Kita akan pergi ke Gudang dan itu tempatnya seperti ini ya, kolam air gede gitu ya. Kolam air gede. Itu bisa buat mancing, Nggak ada, nggak ada ikannya. Hah? Ini baru bisa mancing. Oh, di situ ada mancing, kayak situ. Nah, jadi kolam itu kayak kubangan air besar gitu, kolam air besar yang ya biasanya dipakai buat mandi. Si Dube, oh ya aku ditemani oleh Dube, Aji, dan juga anak-anak kecil yang imut. Desa Lantai. Bilang ke gudang. Dikirain kolamnya kecil, ternyata kolamnya segede gini. Ini mah kolam renang ini mah. Nenek papu mama. Kalau papu Nina, kalau kakek papu mama. Mama. Papu mama, papu Nina. Oh, cowok mama, cewek Nina. Apa sih nggak jelas banget nih, mau ngapain coba? Oke, amigo semua. Bapak aku dikejar lampak. Ini efeknya. Apa mau Wow, buah. Pegang. Mau cari lagi? Apa itu? Ini buah apa tadi namanya? Buah apa? Buah mutung. Bisa langsung dimakan? Bisa. Coba. Rasanya gimana? Pahit? Enggak, manis. Manis. Kayak strawberry. Tapi kayak asam sih. Kalau yang Mana? Rasanya kayak jambu batu. Mana? Manis asam gitu. Lucu deh. Kita ada tumpangan buat pulang, gengs. Ayo, bisa nggak Indah? Ayo, naik semua naik. Ji, ayo naik Ji. Yo. Ya.